Pada suatu malam yang tenang, langit gelap dihiasi bintang-bintang yang berkelip. Bulan-bulan bersinar terang dari atas langit. Di dalam rumah mungilnya yang imut, kucing Oyen terbangun karena mendengar suara aneh. Kukuk, kukuk. Ia mengintip dari jendela rumahnya. Suara siapa itu ya? Gumam Oyen dengan rasa penasaran. Oyen melangkah pelan meninggalkan rumah. Ia berjalan di jalan setapak, menuju kebunnya mulai rimbun. Tanaman tinggi seperti jagung berdiri di kiri dan kanan. Daunnya bergoyang perlahan ditiup angin malam. Saat sedang melangkah pelan, Oyen bertemu seekor jangkrik kecil di pinggir semak. "Hai jangkrik, kamu dengar suara itu juga?"